chwng joto. 2025 o thwrwngmani 3 mas grand final waiting of 3 months. Chwng omono organize khlai tongo. Tini o grand final e, Tipra Idol ni je grand final e, bono inauguration khlaikha tini Mister Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. I acknowledge his gracious presence and I welcome him. Tei chief guest hisabe manjakha Borom Gwnang Purno Chandra Jamatia, Honorable Chief Executive Member, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Tei guest of honor hisabe tini phai manjak phaikha Mwchang Brishaketu Debbarma, Honorable Minister, Government of Tripura, tei orno phai manjak Deb Tripura manjak phai Debbarma, Honorable Executive Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, tei special guest, Mwchang Uma Shankar Debbarma, Honorable MDC, Mwchang Ganesh Debbarma, Honorable MDC, Mwchang Debojit Tripura, Honorable MDC, Hello. Tei Mwchang Sodagar Koloi, Honorable MDC, tei guardians of competitors, ladies and gentlemen, rangchakni takhuk bukhuk song, tei vibrant media friends, tei contestants, jotono Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni wngwi nirokno welcome khlaio, suswagatam, lamsogo. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, nirok joto sai mano je it is a vibrant, dynamic and progressive council. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration, bishesh khlaiwi chini borok rokni culture, tradition tei customs no narwgwi tongnani, preserve khlaiwi, promote khlaiwi tei protection rwnani saktharwi tongo. Hani bangwi ADC administration ni torof theke Tipra Idol 2025 second season organize khlaijak kha. Oronigo tini final Tipra Idol grand final e tini orono songsajak kha. Tini orono je phai manjak phainai joto takhuk bukhuk tei honorable guest, honorable judges, jotono hai hai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni torof theke nirokno lamsogo, welcome, tei jotono suswagatam. O kok kwkta sagwi hai hai nirokno khulumung janogwi ani lamsokmani kok orno mwthak kha. Hambai, jotono khulumkha. Belai belai khe hambai chini sir no, nangkukmani kokrokno chwngno sakha. Tungwi naharnai tinini chini pandani president, chini borom gwnang Mwchang Suhel Debbarma, Honorable EM, ICA, Sports and Youth Affairs, bono chwng chwngno presidential address rwna bagwi. Tabuk tei buksong bo stage o kamani yagulono chwng bini bagwi phokhorlaino. Tamni hinba borokni chaitokmung bai se omo hai kaisa naithothok panda lai man tongo. Sanja kaham. Ni pride je paithak o borom gwnang chini Honorable Chairman, borom gwnang Sir Jagadish Debbarma no teibo hambai rwo chini Sir Purno Chandra Jamatia no tei phai chini Minister ADC haphangni Honorable rwo tei phai chini officers rok ni rokno borokno bahai no hai ang puilano tei chini Honorable possible wngkha. Idol khaimani kaisa ni chini naharmung tongmani, chini dophani mukumu hukumuno narwkna hinkha khe abo bebak chini sikla chalairok thani responsibility tongnani nango. Aboni bagwi chwng kwbangma chini sikla chalairok kaham kaham porijak, music no hamjagwi tongnairok, borok platform mayang tongmani bagwi chwng tini chini Honorable CM tei chini bubagrani naikol phang bai chwng tini o jorano chwng riwi man. Omo hai chini narwknani bagwi chwng tini sikla mankha. Omo hai kheno chwng TTAADC haphangrok chini bubagra chini Honorable CM ni twidulmung bai belai kheno chini siklarokni bagwi chwng chaitugwi tongo. Sports ni hapharo bo, bo different platform ni bisingtwi omo hai khe TTAADC hamo belai kheno pal khlai chwng khatung khajakai.